Республикада армияа тартар чӧрім пасталыбысты. Пу тоғыс кибірле апарылча пастағы апрельдең сығара. Асхыстағы чаа комиссариады пу тусха аймахтағы чииттерні сыныхтап парир. Пір-ікі ле аал чӧбі хала парды. Прай 240 хазыра оол-хайығ алалары кӧріл парған. Ідӧк пу военкоматтың холына Таштып аймаа паза Абаза город кірче. Андар комиссия чидерӧк. Пу часхыда ла анда прай 200-че оол сыныхталар. Армияа тартылчатханнарның санында 18 часха чит париған ідӧк толдыр салған чииттер, ортымах профессиональнай паза пӧзік ӱгредіг учреждениелерінде пілістер алчатхан ооллар. Мині хығырысханнар нимені. Абакандаң килгем, ниме, ӱгренчем ХГУ-да, первый курс. Мин армияа сағынчам парарға, но надо сперва тоозарға ӱгреністі, анаң ла парам. Пос хынғаннаң ла армияа пар полбассың, пик хазыхтығ поларға кирек. Имҷілер тізең полғанына ӧтіре сыныхтабысчалар. Чыл сай олох ла удаа учурапчатхан ағырығлар сығысча. Кемнің ор-хызы хойрах, хайзының табаны чалбах полча, харахтың ойында чииттер илееде таныхталча. Ағаа хоза халғанҷы туста психический ағырығлар кӧдірілерге полча. Мында ӧӧнінде чоох парча тӱзедігліг программаҷа ӱгренчеткен ооллардаңар. Хазыхтары пик тее полза, ӱгренізі аар полза, ол чаҷын тӧреп парза, піс ол пічік хоостыра оларды армияа апарбасха кирексібіс. Но пірезі іди сағынчатсалар армияа парахчатса, сурастырып чоохтазып ал, Абакандағы диспансерде обследование иртібізерге істебіс олар. Кӧбізі ол больницаның адын ис алып, тың парарға хынминчалар. Мының алнында 11 класс тоосхан ооллар ортымах профессиональнай учреждениеге кіріп алза даа, армияа парыбысчаңнар. Ирткен чылдаң сығара тізең олар ӱгредіг алғанҷа служба иртпес оңдайлығлар. Ідӧк пу чылдаң сығара паза пір алызығ киріл парған. Ол хазыхтары хоостыра армияа пар полбаан чииттерге теелче. Мының алнында, если хайда пала ағырығ хоостыра армияа тартылбаан полза, ызылбаан полза, ам ол аны чаҷыннарын врачтардаң чыып, имненгенін кӧзіт пирерге, обследованиезін кӧзіт пирерге, и аны категориязын алыстырып, армияа может парыбызарға. Че андағ оңдай пирілче 18-27 частығларға ла. Амғы туста армияда служба ирткені кӧп ниме пирче. Ол сында чахсы тоғыс табарға полысча. Аннаңар даа мындағ алызығлар чииттерге туза поларлар.